Motlatsi wa Letona la Thuto le Kwetliso Mohlomphehi Maletse Malengwane Letswepa o entse polelo ya ho fetisetswa ha barutwana ho tloha dikolong tsa mathomo ho ya ho tse mahareng selemong sa 2021-2022. Ha e le mona selemo sa 2021 se ya mafelong, barutwana ba sehlopha sa bosupa grade 7 ba lokela ho fetela sehlopheng sa borobedi grade 8. Ka ha ho sa ngolwa dihlahlobo tsa naha tsa sehlopha sa bosupa tse neng di sebediswa ho kgetha barutwana ba tlang ho amohelwa sehlopheng sa borobedi le ho latela tshitiso e bakilweng ke sewa sa COVID-19, ho se ho tla sebetswa ka tsela e latelang. Dikolo tsohle tsa setjhaba tse tshehetswang ke mmuso di tla tlangwa ke Molao wa Thuto ya Mathomo wa 2010 o hlomathisitsweng ho ikamahanya le tataiso guidelines ya kamohelo ya bana e beilweng ke Lekala la Thuto le Kwetliso. Tataiso ena e fana ka dipallo tsa kamohelo ya barutwana tse lokelang ho latelwa ke dikolo tsohle tsa setjhaba tsa thuto e mahareng. Foromo e tla sebediswa ke barutwana ba grade 7 hore ba tsebe ho fetela grade 8 e leng Form E 80A/2022 e ka latwa ke baokamedi ba dikolo tsa mathomo diofising tsa Lekala la Thuto le Kwetliso tse diterekeng tsohle ho tloha ka la 1 Pudungwana selemong sa 2021. Batswadi ba lokela ho kgetha dikolo tse tharo ka tlhatlhamano tse haufinyane le malapa kapa le lelapa leo ngwana a phelang ho lona. Batswadi le dititjhere ba kgothaletswa ho eletsa bana ho kgetha sekolo se haufinyane le moo ngwana a dulang teng. Barutwana ba qetileng sehlopha sa bosupa pele ho 2020 mme ba soka ba fetela grade 8 ba lokela ho kopa difomo dikolong tseo ba badileng sehlopha sa bosupa ho tsona. Baokamedi ba dikolo tsa mathomo ba lebelletswe ho isa difomo tse tlatsitsweng tsa dikopo tsa dikolo dikolong tsa kgetho ya bana pele ho letsatsi la 1 Tshitwe 2021. Foromo e tla amohelwa ha fela e saenetswe le ho tempuwa ke mookamedi wa sekolo sa mathomo seo morutwana a keneng ho sona. Moo ebang batswadi ba kgethile sekolo se thoko haholo le moo ngwana a phelang teng, e tla ba boikarabello ba motswadi ho isa kopo eo sekolong sa boikgethelo ba hae. Dikolo tse mahareng di tla amohela bana di ikamahantse le diforomo tse tlang ho fanwa ke ofisi ya thuto ya setereke ka nngwe. Mme sekolo se tla qala ka ho amohela bana ba kgethileng sekolo seo sa pele ba bile ba tswa dikolong le metseng e tikolohong eo ba phelang ho sona. Ebang dibaka tsohle tseo dikolo kapa sekolo se nang le tsona sehlopheng sa borobedi di ka tlala ho ntso ho ena le dikopo tse saletseng, difomo tsa bana ba sa amohelwang di tla kgutlisetswa ofising ya Lekala la Thuto mmoho le lethathamo la bana ba seng ba amohetswe. Difomo tsa bana ba sa amohelwang dikolong tsa kgetho ya pele di tla fetisetswa diofising tsa thuto ka la 4 Pherekgong selemong sa 2022 moo baokamedi ba dikolo tse mahareng ba tla kopana mmoho ho tlatseletsa manane a bona a kamohelo. Sekolo se mahareng se ka amohela bana ba tswang dibakeng tse thoko le sona ha fela bana bohle ba entseng dikopo ba tikoloho eo sekolo se leng ho yona ba se ba amohetswe bohle mme dikgeo di sa le teng. Dikolo tse nang le bodulo ba barutwana e leng di-boarding schools, ha bana ba kopileng ba tla fuwa monyetla wa pele ho amohelwa bodulong
ebe ba nang le ditlhoko tse ikgethileng, ebe bana ba tlokotsing le bana bao ho senang dikolo tse mahareng tikolohong eo ba phelang ho yona. Lenane la barutwana ba amohetsweng sekolong ka seng se mahareng le lokela ho manehwa sekolong se jwalo, mme le boele le fumanahe diofising tsa setereke ka nngwe. Ebang batswadi ba sa kgotsofala malebana le kamohelo ya bana ba bona, ba ka isa ditletlebo tsa bona ho mookamedi wa sekolo seo ba entseng kopo ho sona. Haeba ka morao ho moo batswadi ba ntse ba sa kgotsofala ke kamohelo ya bana ba bona, ba ka isa ditletlebo tsa bona ho mookamedi wa thuto seterekeng seo ba phelang ho sona. Re lebelletse tshebedisano mmoho e mofuthu dipakeng tsa bohle ba amehang mosebetsing ona wa bohlokwa. Mohlomphehi Maletsema o boetse a hopotsa baokamedi ba dikolo, matitjhere, batswadi, bana ba dikolo tse mathomo le tse mahareng ho kenyeletsa setjhaba sohle hore dikolo di tla bulwa ka la 11 Pherekgong 2022. Ke Motobang Lepamo, ke tlalehela lesedinyana la The Post, Maseru.